Nyob zoo txhua leej txhua tus, hnub no peb yuav los kawm txog 10 nqe lus Fab Kis uas siv txhua hnub na. Ces peb los pib kiag rau nqe thib ib na. Yog nqe thib ib ntawm no ces kuv yuav sau hais tias kuj, kuj, lo no hu hais tias khiav no na. Lo thib ob, kuj, luv, luv. Nqe thib peb, manger, manger. Nqe thib plaub, rouge, R U, rouge. Nqe thib tsib, loo, qeeb. Cov no no ces peb tias khiav, khiav, luv, tus lo, luv, noj mov, noj no xwb yom, noj, liab, qeeb. Ces peb yuav muab sau ua ib nqe lus ib nqe lus na yom, hais tias yuav hais li cas. Li ntawm nqe ntawm no ces yuav sau tias, tej zaum yuav tsum sau cov nqe lus kom tag tso yom, ib lub ib mus txhawv ib lo ib lo na yom. Nqe thib rau, rapide, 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 nrawm nrawm. Nqe thib xya, ben, zoo nkauj. Nqe thib yim, beau. Nqe thib cuaj, vert, vert. Nqe thib 10, fin. Cov no no ces yog 10 nqe lus uas peb siv txhua hnub yom. 10 nqe lus peb siv txhua hnub no tias ceev, ceev, zoo nkauj, dhau ciam nej tsis pom los yom. Tsis cas zoo nkauj ces kuv ntseeg tias nej yeej paub yom. Zoo nraug, ntsuab, no to so ntso, ntsuab, xim ntsuab yom, tshaib, to so tso, to so tso ho tsho aib tshaib plab pho lo plo a. Nws txhais tau ib yam li no. Cov no no ces Fab Kis yuav nyeem hais tias kuj, kuj, khiav, kuj, kuj ib yam thiab qeeb, tab sis tus niam ntawv sau tsis zoo ib yam yom. Manger, manger, noj, noj mov los tias noj yom. Rouge, rouge, liab no yom, xim liab no yog tias liab no yom. Loo, loo, qeeb qeeb. Rapide, rapide, ceev ceev no yom. Belle, belle, zoo nkauj. Beau, zoo nraug. Beau, zoo nraug. Tus belle no ces siv rau poj niam os, beau siv rau txiv neej a. Ces vert, vert yog xim ntsuab no yom, fin yog tshaib plab no yom, tshaib plab no na. Ces nej nyeem ib lwm nrog kuv es nej sau thiab nej nyeem qhawv cia nej thiaj li tau os. Cours, cours, manger, rouge, long, rapide, belle, beau, vert, fin. Ces cov no ces peb kawm ua lus Hmoob rau nej: khiav, luv, noj, liab, qeeb, ceev, zoo nkauj, zoo nraug, xim ntsuab, tshaib, tshaib plab, tshaib plab, tshaib plab. Qhov ntawm no no ces kuv yuav sau hais tias kuv khiav txhua tag kis na yom. Kuv khiav txhua tag kis, lus Fab Kis tias je cours tous les matins. Je cours tous les matins. Kuv khiav txhua tag kis na yom. Kuv muaj ib lub ris luv na yom. Kuv muaj ib lub ris luv. J'ai un pantalon court. J'ai un pantalon court. Lo no yog lo lus uas puag ta kuv sau ib qho ib qho no yom, nej nco ntsoov hais tias cov kuv khi no ces yog cov lus uas peb yuav coj los sau ua ib lo lus na yom. Je mange tout. Je mange tout. Kuv noj tag txhua yam na yom. Kuv noj tag nrho na yom. Yam dab tsi los nws tsis tau txhais tias kuv noj tag no tag nrho, kuv noj tag txhua yam no yom. Je mange tout na yom, je mange tout, kuv noj tag nrho no na. Yam dab tsi los yeej noj tag nrho, nws txhais tau ntawd yom. Je suis lent. Je suis lent. Kuv yog ib tug neeg qeeb na yom. Kuv qeeb qeeb ib yam li ntawd na. Kuv qeeb qeeb ib yam li ntawd. Ces kuv rov qab muab nyem ib lwm ntxiv rau peb. Je cours tous les matins. Nej xav kom nej tau kuv nyeem ib lo ib lo nej nrog kuv nyeem na. J'ai un pantalon court. Kuv muaj lub ris luv. Je mange tout. Je mange tout. Kuv noj tag txhua yam. Je suis lent. Je suis lent. Kuv qeeb qeeb na yom. Toj rau qhov thib rau yom. Nws yog neeg nrawm na yom, nws ua dab tsi nws nrawm na yom. Yog nej muaj ib tug me nyuam txhob txhob pob nrawm nrawm no ces nej hais tias elle est rapide na yom. Elle est rapide. Tab sis thaum peb nyeem nrawm peb tias elle est rapide no yom. Tab sis cov nej tsis tau keej ces nej kuj nyeem. Thaum kuv qhia nej nyeem no ces yog vim cas kuv ho nyeem ib lo ib lo, vim kuv xav kom nej txawj na. Ces nej nyeem tias elle no ces yog rau ib tug me nyuam ntxhais os. Elle est rapide. Nws nrawm, nws yog neeg nrawm. Elle est belle. Elle est belle. Nws zoo nkauj na yom, nws zoo nkauj. Thaum nej nyeem ces nej tias elle est belle, tab sis thaum nej keej keej lawm no ces nej nyeem kiag tias, nej nyeem kiag sib lo, elle est belle no yom. Elle est belle. Tab sis mas thaum uas nej tsis tau paub yog tias kev uas nej xyaum nyeem no ces nej tsum nyeem tias elle est belle. No ces siv rau me nyuam ntxhais na. Ho me nyuam tub yog nej hais tias nws zoo nraug no ces nej txhob tias elle est belle, tsis yog, me nyuam tub ces yog il. Il est beau. Il est beau na yom. Il est beau no na yog thaum peb nyeem peb yog cov neeg keej keej hais na yom. Il est beau na yom. Yog koj yuav hais tias koj tus ntxhais zoo nkauj no koj tias elle est belle, los yog koj tus tub zoo nraug ces il est beau no na. La feuille verte, la feuille est verte na yom, la feuille est verte. Daim nplooj yog xim ntsuab na yom, daim nplooj yog xim ntsuab. La feuille no ces ib daim yeej muaj la feuille vert, la feuille jaune na yom, tab sis qhov no ces peb sau lo lus tias vert no ces yog la feuille est verte na. Ces los kawg hauv no ces tias tshaib plab no yom, los tias faim, j'ai faim, kuv tshaib plab no xwb yom, j'ai faim, kuv tshaib plab. Nej cov uas nej xav kawm no ces nej sau lub suab rau na, suab no ces nyias muaj nyias lub suab os. Npu no ces ib piv xav tias npu xa lab u no yog nej sau tias npu xa lab u, npu, npej, npej no nej mam sau nej vim tias kuv kuj tsis paub sau thiab vim tias nyias muaj nyias txoj kev, nyias muaj nyias txoj kev nkag siab na yom. Qa no ces zoo yam tias tsis paub sau lus Nplog ces nej txawj ces nej lub suab yog tias L no ces nej mam sau lub suab L, E no ces nej mam sau lub xa lab E na yom. L no ces tsis paub tus lo, kuv tsis paub na yom, ces nej sau cov suab raws ib yam li ntawd na. Ces hnub no peb kawm los xaus li no xwb, ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas nej los saib thiab nej los caum thiab nej los saib nim los mas neeb na. Yog tias thaum nej saib tag qhov twg nej tsis nkag siab no ces nej comment rau hauv qab. Yog nej muaj lus nug dab tsi no ces kuj comment rau hauv qab, yog nej xav kom kuv qhia yam dab tsi no ces comment rau hauv qab na. Ces yog leej twg tias ho xav kawm zoo tshaj no no ces kuv kuj muaj ib hoob qhia tias qhia lus Fab Kis A txog Z thiab leej twg xom cai no ces kuj xav maj sau ntawv rau kuv tus Facebook los yog tias kuv li xov tooj yog 0695681760 na. Ua tsaug rau qhov nej los saib kuv qhov video hnub no, peb mam sib ntsib dua. Merci à vous tous et à la prochaine. Ces siv npov di rau sawm na, yog muaj lus nug dab tsi comment rau kuv tus Face tau. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg hlub txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua.